Nyob zoo na, cov phooj ywg sawv daws na, ntawm no yog kuv cov nplej twb rau rau txhuv na, nplej daj li qhov no lawm. Cov phooj ywg sawv daws na, nplej daj daj lawm, yuav tau mov noj tiag na. Hnub ib kuv tuaj xyuas ces tseem tab tom ua paj zom zaws xwb, tab sis ob hnub no yog twb rau txhuv tag zom zaws, nplej twb pib daj li no lawm. Kuv cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg sawv daws na, yuav tau mov noj lawm tiag tiag na. Nplej twb daj tag li no lawm cov phooj ywg sawv daws. Cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus, tab sis mas npim coob tiag tiag. Qhov no rau pog tid, pog nraud ib kab pog nraud los mus, tus pog nram tus dej pog nrad, nram tus dej qhov dawb dawb pog nrad, los mus ntxeev plaws pog tom lub tsev no, los mus rau pog tom no na. Kuv thaj nplej os cov phooj ywg sawv daws. Ob hnub kuv tuaj ces kuv thaij tab tom qhawv zom zaws rau paj zom zaws xwb, tab sis mas cas ob hnub no, ob hnub no ces twb nim no rau txhuv zaws, twb daj zaws na. Kuv cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, tau mov noj lawm tiag tiag na. Thiab kuv tsoom IC na, nej caum kuv ua ntu zus. Kuv tsoom IC thiab kuv tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Nplej na, kuv cov nplej os, tus no khwv ces ua liaj ua teb thiab ces twb tsis tau khoom yuav mus thaij nyuj sib nraus lauj. Twb tsis khoom yuav mus thaij ub thaij no nej saib na cov phooj ywg sawv daws thiab kuv tsoom IC na, los yog cov niam cov txiv sawv daws txhua txhua leej txhua tus nyob sab Meskas teb no yog nyob rau sab Nplog teb no na. Tsaus ntuj lawm, yuav mus tsev lawm cov phooj ywg sawv daws na. Tsaus ntuj ces kuv yuav mus tsev, kuv los tsom kuv cov nplej no rau nej saib. Nej phooj ywg sawv daws, nplej pib daj zaws, pib daj zaws, nplej pib daj zaws lawm, yuav tau mov noj lawm tiag tiag cov phooj ywg sawv daws. Thaij li no na, kuv tsis muaj qhov tshiab mam thaij rau nej saib dua cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Ntsib nej dua lwm daim, lwm zaj video na. Cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. No pob nram tus dej pog nrad los, los qhov no rau pob tim lub tsev tid, los rau pog pem pem na. Kuj yog ib daim nplej dav thiab ntau kawg nkaus na. Li no na, hnub tshiab muaj qhov tshiab mam thaij nej saib dua na cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na.